sangitan na idi. Ket kinunana sangitan na idi sangitan na idi. Kinunana amak dagiti luglugan Israel ken dagiti tattao na agkakabayo. Ket nilisyo kinunana ken kuana mangalaka iti bai ken kadagiti pana ket isu inala na ti bai ken dagiti pana. Ket kinunana ti arit Israel iparabaw mo ta imam iti rabaw ti bai ket isu imparabaw na ti ima na iti rabaw na. Ket nilisyo impatay na dagiti ima na iti rabaw dagiti ima iti ari. Ket kinunana luktam tatawa nga agturong iti daya. Ket isu tilinuktan na. Idin nilisyo kinunana mangipana ka ala. Ket isu nangipana. Ket isu kinunana ipanan hiuba iti balegi. Timot laong pana ti panagbalegi a may busor ti Syria that is sikak kabilem to dagiti taga Syria ijay affect ngana iti matalipuspus mo ida. Ket kinunana alawom dagiti pana ket inala na ida ket kinunana iti arit Israel kabilem tadaga. Ket isu kinabil na iti namitlo ken simmardeng idi. Ket ti lalaki ti Diyos nagluksaw kinunana. Ket kinunana kinabil mo kumay tinaminlimawin mo namin inom adaras. Nukasta kinabil mo kuma ti Syria ingana iti isu matalipuspus mo gapuna itanga itilaong mamintalo adaras ti panangkabil mo iti Syria. Kararag tayo kahabsat. Idayaw ken itanok da kawapo agyaman kami ti tiyempo man ni Lord ngimpay mo tunggal may sakara kami ukat. At no kasta apo makaumay kami dito sa linong iti palay mo Lord. Kit apo tiyempunan. At no kasta apo din ganbi dagiti sasom. Naibasa no Lord kurang na lang iti panakalawag na. So nga dawatik apo tulungan na kadi apo Diyos. As adipen mo Lord awan iti mabalbalinak apo na awan kawapo Diyos iti biyag ko. So nga ama dawatik ken ka. Nasikamot Lord, tinalipay, knowledge, wisdom, understanding tunggal ngay sa kada kami o God. At iti sasaw, apo maawatan mi ka diyo Lord, na niya o God, iti kayat mo, ay pay tunggal ngay sa kada kami o God. Agyaman kami, bless mo tunggal may sa, pindisyonam dagiti sasaw mo God. At iti dawat king kararag ko, itinagan ni Apo Meso Cristo. Amen and amen. So, kisao iti Apo, nabasa dito, 2 Kings chapter 13 verse 15 to 19. Amen. So, ititayo kunanan to, strike until God says stop. Amen. So, dahil text 2 tayo hamsat, may sangay nga istorya kunha tayo, ada nga taunag, iti ada nga mensahe namin no kaipapanan natin itong lalmay sa haratayo. So, bali duwa iti ari kahamsat nagnagan iti Joash. Nandiyan po panagbalikas na kahamsat. Joash. Di Ari Joas dito Israel. Adamot lang ijay Ari Joas iti Juda kaabsat. Mabasa iti Chronicles tiyay. So ni Ari Joas isu iti adang kunana tayo sa unti ako ngay nga imasideg kini propeta. Tapan kini propeta Elisha kaabsat. Kapo dito nga propeta Elisha adan ngay nga ngani isunan ngay nga matay kaabsat. So ni Joas kaabsat ket anak isuna ni Ari Jehoahaz. Isuna kat nagari isuna iti 16 years, iti 12 king of northern kingdom ni Joash kakabsat. So kuna tayo dito nga ni propeta, napan isuna ni Ari Joash kini propeta Elisha kakabsat. Daputa adan dayto nga nganganin nga matay kakabsat ni propeta Elisha. Kaya nasa uwan, dahito nga Israel ay sunay iti panawon kakabsat ngay nga kinakapon. Gapot ada ngay nga may dagdadanas dahito kakabsat. Dagdadanas kakabsat iti bansa nga Syria nga kaslawanon iti kunata yung anak nama. So, ni Elisha kakabsat, mangkad isunay iti adangay nga advice kuma. Unay sinsingayan nga pagmagbaga kini Joash. Ngem, iti impahay na kakabsat,
habsat, kaday ti prophetic action, isuday kunana ngay nga kabilom, ya, tidaga. Isuday ti kunana di teksto tayo habsat, katanga bigat, nga ni Joas, ada nga isuna ngay nga naabak kakabsat, saan nga gapo, di jay kinakurang iti bilog, iti apong habsat. No di kat di naabak ni Joas, gapo tak kinakurang iti pambati na, kinakurang iti katalok na, kan kinakurang ti panagtuloy na. Di mabasa tayo datay ngay kunana ni Elisha ngay nga nagluksaw, kunana di ba nakaungot dahil nga propeta Elisha gapu di ay kunana ngay nga namin limawin no namin inom kumanga binaot mo kunana kumase gabi kinabil mo iti daga kunana ngem adalang nga binaot na laing iti mangintalog habsat. So nga nangabak mo't ni Elisha habsat iti 3 times habsat. So diyay nga panang diyay nga baga ni Elisha habsat isu din nakaungot daytoy nga ari ay propeta Elisha kini ari Josh habsat. But iti daytoy nga hangad kas kuna katayon saan nga naabak gapu di ay kinakurang wino di bilog iti apo habsat no di kinakurang iti pamati na daytoy nga ari Josh habsat. But iti daytoy kasi iti itanga tayo nga napati habsat. Ya, kada tayo ngay nga namhati iti apo. Dahil saan ngay nga, no adadag iti saan nga nasungbatan nga kararag tayo. Adadag iti saan nga ngay nga nasungbatan agad nga kararag tayo, winudawdawat tayo kini apo Diyos. Mabalin nga dati sumukok kada tayo. Adadag iti panubok nga umay iti panagbiag habsat. Mabalin nga serbe tayo, matras tayo, iti panagserbi tayo kini apo Diyos. Adadag iti kastoy nga namati kini apo nga umay man iti panubok iti panagbiag habsat sandan nga makapagtuloy iti panagserbida kini apo Dios. Ngem iti apo habsat adda nga birbirok isuna nga habsat. Dagiti tattao nga kayat na ngagtuloy ingana iti magunod da dayjay promise ni apo Dios kadagiti bibiyag da. Amen. So kumatunggal may sa kayo umay man iti panubok winonyaman nga problema tayo iti nagbiag habsat agtuloy tayo lata kumang agserbi kini apo Dios. Amen. So kuna na dito obedience opens the door for God's victory habsat. Kuna na di John chapter 14 verse 15, if you love me keep my commandments. Kuna na di ay habsat. So ni Ari Joash habsat nag-obey met isuna. Mabalin ngay nga di pagarup na nga di bukbukod pagig habsat kat umisod di ayon di pa nag-ubay na. Mabalin ngay nga ag-ubay mo isuna dati pa nag-ubay na han amin nya. So kaya na nga sa uwan habsat kada tayo nga Kristiyano kada tayo nga namhati kini apo Dios at damat dagiti pa nag-ubay tayo nga manmano. Diba? Di ko na iti apo, if you love me, keep my commandments. Araramidon tayo kadi. Diba saan? Narigat pa, inudag tuma kang habsat niya. Dadagiti paramid iti apo kada tayo habsat. Marigatan tayo nudag tuma. Di ko na tayo nga panangawat tayo kini apo Jesus, iti biyak tayo. Ipanangawat tayo ken kuana kas manubot ken manangisalakan agpatinggalaon di ay panangawat mo. Ngam ninton aramidon dahil kayat na ngay paaramid ken ka narigat nga aramidon iso di tumanukan agsardingdan iti panagserbi kini apo Dios. Nya? Nagrigat mo't agbalin nga Kristiyano adu iti bawal. Adu ti saan nga mabalin nga aramidon. Awan iti waya-waya, awan ti freedom ko. Nya? So tunggal may sahara tayo habsan. Once inawat tayo ni Apo Jesus, di pa nagbiag tayo kahabsat. At ako di pa nagtuloy tayo, aramidon tayo. Dahil kuna tayo ngay, aramidin tayo, dahil pagayatan na kahabsat. Iti pudno nga pa nagtulnog kahabsat kini Apo Diyos, kat saan laing nga iti rugrugina. Amen? Udigat ingana iti panungpalan kuma iti panagbiag tayo. Ingana mapugsat iti angis tayo kahabsat. Ya? Iti adang agbalin tayo kumanga na pudno. Ngayon man agtulog kini Apo Diyos. Saan maumdas di kunang agtungtong palak mo,
Di bali ata nagtungpalak mo. Yeah. Di bali ata inaramid kumot. Nagtulog akmot na minsan. Tataak lang mo't nga nagpasaway, tataalang mo't hanga nagtulog. Yeah, kahapsa. So tunggal may sa hara kayo, kahapsa, damagig man tunggal may sa hara kayo. Ang tulog tayo pa'y nga ta, tulog tayo pa'y nga ta, uray no, saan tayo pa'y nga nakikita, dagiti sumbat, wino result, dagiti karkararag tayo, kahapsa. Amen. Saan tayo kumangay nga jakpati, jakkita. Anak ngay nga tulog no, saan ko pa'y nga nakita, dagiti resulta na saan kumakasay, kahapsa. Kudi kitihin, uray man han tayo pa'y nakikita, dagiti sumbat, ti karkararag tayo, at tulog tayo, kiniyapo. Naglagipin tayo, habsat, di simple lang nga panagtulog mo kiniya po Diyos. Di simple lang nga panangaramid mo dagidak, di pagayatan niya po Diyos, habsat. Dakol itata ko na tayo nga epekto na iti spiritual life tayo. Amen. Di apo maragragsakan ka, habsat. Musika, kinsyak, at adang agtulog kiniya po Diyos. Amen. So number 2, kung na to, faith determines the measure of experience, habsat. Ako na to Hebrew chapter 11 verse 6, kuna na to, himnoawan ti pamati saan ang mabalin ang maparagsak ti Diyos. Tanong masidigkay ti Diyos, masapol apatsem nga da Diyos ang magungbanggung buna kadagiti agsapol kenkwana. Amen. Ni Elisha, ni propeta Elisha, kakabsat Elisha, saan lang imbangano mangin ano na ngay nga bautan wino ada kabilon ini bagbagahan ni Elisha kini ari kini propeta kini ari Joash kahabsan saan lang nga imbaga habsat no mangin ano ngay nga kabilon kunana ya kat iti dayta ngay nga ni Joash kahabsat di tanga na rukod no kasano iti pamati na ni Joash kini Apo Dios ya. Donya lang, di kunana nga umisod, isulatan, kakabsat. So, niya itinapasama. Mangin 3 times lang nga nangabak, dahito ngay nga Ari Joash, kakabsat. Kunana siguro umdas daytan, gusto dahito yun. Kasi siguro iti kunana kakabsat. Ngimiti apo saan nga berbiro, kwino saan lang agsapsapol, kakabsat, di kunata yung nga umdas laeng. Sana kung ana nga berberukin iti apo habsat. Nga adili kunan tayo ngay nga umdas lang gusto atan. Gusto daytan nga panagtulog ko. Ngam di berberukin ni Apo Diyos kahabsat matalok ken si puputno. Amen. So atong lalmay sa hara tayo habsat. Ada ko nga matalok tayo ken si puputno iti panagserbi tayo panagpamati tayo kini Apo Diyos. Adu dagiti bendisyon kakabsat, adu dagiti blessings ngay nga mabalin nga saan tayo pay ngay nga napadasan wino naranasan kakabsat. Saan nga gaputa, saan nga kayat iti apo si lulukhat iti ima nga mang bendisyon tunggal may sa karatayo. Ya? Ngudi ket ti mabalin nga nasa atangay di ngay gapu iti ngay gapu kadagiti problema. Gapu dagiti saan mo nga panagtulnog kakabsat ya gaputan atan ngay nga di pa nagsarding mo kiniya pa nagpamatim kiniya po nagsarding ka saan mo nga napadasan dahil bendisyon dahil blessings para kumaken ka kakabsat. Amen. So tunggal may sa tayo kakabsat at dagiti ministry at dagiti assignment ng pay niya po Diyos tayo kakabsat. Yung gaputas, gapuday dyan nga ikunat tayo nga nabanlugkan, agsardingkan, kakabsat. Ya? Gaputa nabanlugkan, saan mo nga kabailan, day dyan nga assignment, wino intit, iti apo ken ka. Adan nga nagsardingkan, adan nga insarding mo, day nga trabaho, nga intit niya po Diyos ken ka. Tipan ng third, kakabsat. Example tayo, tipan ng third. No, hindi nga, agitidak apo. Na, promise ka pa, ikiniya po Diyos. Wala po. Itid ko, itid para kanyam. Mawaya-waya anak lakit. Wala po, itid ko ken ka, daytoy. Tamo ngay nga, taktakal to, iti ada ngay nga, amo nga sikakit God's provider. Yeah. Namdi pa lang tid mo, ti manong nga bulan, nagsardin ka, kakabsat. Kasi ba karukod, kakabsat, iti pa nagpamati tayo kiniya po.
kumanya. Kapag tumigil ang pananampalataya, tumigil din ang expectation natin kakabsat niya. Imbis na bendisyonan na kay ti Apo, imbis nga iparukpok ni Apo Diyos kayo blessings na kinkan. Kapudi di pa nagsarding mo saan mo nga naawat din ang blessings para kita kakabsat. Amen. So number 3, kunahan to, never stop before God finishes His work. Di Galatians chapter 6 verse 9, kunahan dito, kakabsat, basahin tayo. Nakot tayo, iti na minsan nga Domingo daytoy. Galatians chapter 6 verse 9, kunahan dito. Titay nga rod mabandog, iti panagaramid, iti naimbag, tayo tiyempo na, agapit tayo to, no di tayo maubay. Amen. So dahito yung asaw iti Apo hamsat, nakapatpadag launay niya, titunggal tayo sa karatayo. So nga saan tayo pumangay nga mabandog, agaramid, iti naimbag kahabsat. Saan tayo pumangay nga, tano nagsarding kan, kahabsan mo ngay nga, kung naupay kan, kung nakuma. Saan tayo nga mapadasan, the blessings, ipaay, iapot tunggal may sa haratayo. Saan tayo magsarding, gaputa saan pa'y nga nalpas ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo kakabsat. Ado dagiti namati, nga adan, sarsarding dan, iti panagpamati dam. Ya? Pagin nga dadagiti kastoy kakabsat, ngay nga agsarding dan, iti panagpamati dam. Sakbay diyay ngay breakthrough, ako na tayo, iti panagbiag kakabsat. Kitain tayo iti may isang farmer winno may isang agtaltalon kakabsat. Dayta mula na intukit na mula na nagsarsardeng nga mangi nagsardeng kakabsat ngay nga mang tartaripato, mang sibog, mang abuno, mang cultivate kakabsat. Saan nga sardingan daytam? Saan nga kaputa itong bigat kat agbungan saan kakabsat? Tamo na nga danto tiyempo na itisuntumot ti panagapit na. Kad, ada nga itultuloy tayo kakabsat. Tas iti may isang farmer pas ko nakitatayon kakabsat. Na nagtultuloy isuna nga ng sibong, ng taripato, ng abuno, ng cultivate, niya pa iti kasanota ng alaga na itimula na. Tamunan to nga itong tiyempo na agapit to kakabsat. Tas tamid laing iti spiritual life tayo, iti spiritual journey tayo kakabsat. Itultuloy tayo magkararag, itultuloy tayo iti panagpamati kini Apo Diyos, itultuloy tayo magkamatalok kini Apo Diyos kakabsat, itultuloy tayo magserbi ken kuana kakabsat, nga saan tayo nga maupay, no nyaman pa'y nga mapaspasamak kadagiti bibiyag tayo kakabsat, anyaman iti mapadasan tayo, iti ngarabaw iti dagam, itultuloy tayo, agtultuloy tayo amsat, nagserbi kini Apo Diyos. Amen. Kaya itong tiyempo na agapit tayo to. Nung naubay katatan, kabsat, awanon ni blessings aparaken ka. Amen. So gapot tayo ti Diyos, kabsat, at angay nga, iti Apo, at ang agtultuloy mo, nagtrabaho, kadagiti bibiyag tayo. San tayo man nga makikita isuna, kabsat, nga iti Apo, ang gargaraw, kadagiti bibiyag tayo, kabsat. So nga saan po mga maupay. Saan tayo po mga mabandog kakabsat nagserbi kini Apo Diyos. Amen. Saan tayo nga po naon nagsarding ako makabandog mo tagbalin nga born again. Makabandog mo timapan iti church. Awan mo ngay adangay nga mapaspasamak iti biyag ko. Ya? Question di tan ti biyag mo habsat. To si kakit bunsay ganap ta bunsay ka paylaeng. Ya? Question di tan biyag mo. Yan, no, ka pa nga dumakdakol, iti pa nagpamatin kini Apo Diyos, kakabsat. So, mati aramidon tayo, itatangagundaway, kakabsat. Keep praying until God answers. Kadagiti karkararag tayo. Amen. Di Luke chapter 18, verse 1, basahin nyo, kakabsat. Lucas chapter 18 verse 1 kunahan to ikit insa una kanakwada ti maysa nga pangarig ti panakasapul nga agnanayon iti panagkararag ken ti saan nga panangpukaw iti inanama. Amen. So adangal at ako makay nga
Uri ko na tayo nga saan kumad amot ag kararag. Imposible kahamsat, amot tayo ag kararag no da problema tayo. Amot tayo ti ag kararag kahamsat no kasapulan tayo iti kwarta. Ngayon no hayay ti panagbiag tayo saan tayo amot ag kararag. Di kadmat? So nga kada tayo kahamsat, susurwan tayo iti ag kararag kiniya po Diyos. Susurwan tayo kahamsat iti makisao kiniya po. Saan nga ito na da problema, samo ko na apo-apo tulungan na. Yeah? So nga tunggal may sahara tayo praying until God answers saan tayo nga mabandog nga magitong-tungtong kita po Diyos. Saan tayo ay nga rukudan kakabsat kip kararag tayo di babaan ti kinapaot itip adangay nga dahito nga panawon. Yeah? Kundi kitip kundi sukatin mo ito sa katapatan ng Diyos. Amen. No saan pa nga simumbat niya po Diyos ken kakadagiti daw dawat kakararag tayo wangabsat. Kaya't nangahangay nga hangagahan kaya't nangasauan nga absat kat saan nga dumdumnog iti apong ken ka. Nya? Tudi kiti atan to di umiso nga ipaay na ken ka. Dayjay daw dawatom kiniha po Diyos. Keep praying kahabsat. Don't give up. Amen. Number 2, kunana to keep serving even when you feel tired. Yeah. Adangay nga di tiyempo nga kuna tayo marik na tayo itipan nakabandog. Di kadman? Amin tayo na tayo itipan nakabandog. Saan laing iti adangay nga panagubra tayo. Iti physical kahabsat. Pati di spiritual life tayo kahabsat. Ada di umay itipan nakabandog. Ada di awan ti ganay kaya nga mapan iti church. Ada day di kaslapan kalaong ng awan iti napasamhak kuma. Kas dry ka ang absat. Ada day iti tiyempo ngay nga mabalin nga awan pa iti mga appreciate kin ka. Awan pa iti mga pagpatipker kin ka, mga encourage kin ka kas day. Naglaglagipin tayo habsat, iti apo makikita na amin, ngar aramidon tayo. Iti apo makikita na amin, ti sakripisyo tayo kahabsat. Saan ngay nga, kung tayo saan nga masayang dahil di pa nagsim kiniyapo. Yeah? Saan nga masayang kakabsat? Dahil kita nga aramidin tayo, dahil kita nga sakripisyo nga aramidin tayo kakabsat. Saan nga sayang? Awan itilugi kakabsat, di pa nagserbi kiniyapo Diyos. Amen. Kuna na di 1 Corinthians kakabsat, chapter 15, verse 8. 58 po na dito, ikapuna ay ayatok kakabsat. Agtain kayo si titibker saan ang magaraw, nga atwan kayo lang iti aramid ti apo. Nga muyo at ti aramid yu at danto kapaypayan iti apo. Amen. So nga saan tayo nga mabandog, at tultuloy tayo latang agserbi kiniya po Diyos. Sanya pa'y keep trusting God's timing. Saan nga ngay nga, iti apo, kuna tayo hamsat, ipanagkarkararag tayo, anyaman nga daw dawatin tayo kini apo Diyos, saan nga agad-agad kahamsat, nga adda ngay nga, sumbatan na, dahil iti karkararag tayo hamsat, adan to di tiyempo, adan di umiso nga panawad, no daw dawatan tayo hamsat, iti 4 wheels, at hamumit ang drive, susuro tayo pa niya. Daw-dawatan tayo hamsat, daw-dawatan tayo hamsat, iti ada nga napintas, nga balay, wino nyaman pa, iti kayat tayo. Iatan to di umiso hamsat. Ngay nga, ipaay na dagitoy, nga daw-dawat tayo. Hamsat, urayan tayo lata, iti sumbat niya po Diyos ka dagiti, daw-dawat tayo hamsat. Saan tayo nga lugi? Di pa nag-uray tayo, kiniya po, kadag iti sungsungbat na. Gaputa na pinpintas pa'y iti plano niya po Diyos. Nya, wito di plano tayo. Nakunala di Philippians chapter 1:6, kunana dito ikahamsat. Kat si tatalgadak ito'y mitlaong aday siya nangirugi kada kayo. Pinasayat nga ramid. An-anayan lang to agingga iti aldaw ni Hesu Kristo. Amen. Maminsan ka absat kat san ngay nga ikuna tayo ngay tikabusor iti maysa ngay nga manglaplapad itunggal maysa karat tayo iti panagbalegi tayo nya dudi ket di kuna tayo ngamin ngay nga alisto tayo nga sumuko iti panagbiag iti pinakristyano tayo absat
Saan kumutlawngon ngay nga maranranasan ti panagbalegi iti panagbiag ko. Kunhan tayo lumaminsan. Nagipon tayo kahapsat. Gipan alisto tayo nga sumuko. Dahil nasapa tayo nga sumuko iti nga panagbiag. Isu iti maysa nga lapod. Tapnosan mo nga mapagamo nga mapadasan. Di balegi nga ipapaay niya po Diyos kara tayo. Iapo saan nga birbiro kas ko nakitayan saan nga birbiro iti perfecto. Kahapsat nung tiket iti berbero ko na tao na nakasagana nga agtuloy iti panagserbina iti agtuloy kahapsat iti panakipagnanang kini Apo Diyos. Amen. So nga saan gawa nga itatangal daw kahapsat saan tayo agsardeng iti panagserbi kini Apo Diyos. Saan ka agsardeng nga mga yat kini Apo. Saan tayo nga magsardeng kahapsat iti panagpamati tayo kini Apo Diyos. Laglagipin tayo kahapsat, strike again, pray again, believe again, and serve again kahapsat. Amen. Ingana saan imbagay iti Apo nga agsardeng tayo. Saan tayo nga agsarsardeng iti panagserbi tayo kini Apo Diyos. Amen. Dawatik man nga tumakder tayo amin kahapsat. Kuna na ikanta until my breath runs dry. Kuna na ikanta absat. Inganat maputit mapugsat iti angis ko agserbi ak kenkwana. Kasi kuma iti kararag tayo kat tatangagundaway nga absat. Kat ikararag tayo tatangagundaway pa nga maysa kuna na agtuluyak. Kumay, ikararag sa lugar na sa haratayo, hindi pa nagserbi tayo kini Apo Diyos. Takot tayo, dahil iti promise, iti Apo, kadang iti bibiyag tayo kahalan. At pagulod tayo, dahil siya victory, ipapahay iti Apo, kadang iti bibiyag tayo.
kaugan. Ikaw, Apo Diyos, alay mo, Apo, hindi na ipagulod niya ang Lord. Agyaman kami, Apo Diyos, timinsay mo, Apo, walang nagigat minatahal daw. Agyaman kami, Apo, na napalagipan, tunggal may sakara kami. Na Apo, ang tuloy kami, Apo Diyos, itutuloy nila tao, Apo, hindi at ang makitungtong ken kawama. Ituloy nila tao, Apo Diyos, di panagpangmati mi, panagserbi mi, ken kaugan. Anyaman, Apo, hindi mapaspasama ko, Apo Diyos, ipiyag mi, hindi na ito nga rabaw, tinagaw, Apo. Ang tuloy kami, Apo Diyos, nagserbi ken kaugan. In Apo, agyaman kami, Apo Diyos, di ayat mo tunggal may sakara kami. Agyaman kami, Apo Diyos, naging promise mo, Apo Diyos, ikindaman mi, O God. In Apo, dangay nga amin to amin, dahil ito yung Apo nga promise mo, para kami, O God. Basta agtuloy kami, O God, di man nakipagnamig ken ka. Alawan, Lord, agyaman kami, Apo, ken ka. Agyaman kami di presensya mo, Apo Diyos, inatangal daw, nakikinig namin, O God. Agyaman kami, Apo, tarako, tunggal may sakara kami, O Lord. Hindi ayat mo, Apo, agyaman unay. In Apo, sikat ang tuloy nga magkikanta hala kami, magpatibker, iti pangmati mi, Apo Diyos. Agyaman kami, Apo, agyaman kami. Alawan, Lord, sa pasapon na kami ang bendisyonan. Apo, agyaman kami, nagitiso amin pa yung Lord. Ay na maawat mi pa'y nabit bendisyon, wapo nga gapu ken kay tabalang kutnaway, agyaman kami launay ken kaugal. Apo, sikati may dayaw ken may tanong, awanan iti sa bayo, Lord. And itawad kay kararagmi, tinangan ni Apo Meso Cristo. Amen and amen. Palakpakan tayo ni Apo Absan. Amen. So, awan the announcement. I will nagigi. Sunod Domingo, di ba? Una rin yung soy nga isulat pang tuto di ay buwa mapatakin. So, isulat mo lang yung bagi na yung juice na rin yan. Ano mo talaga, kasi hindi na minsan kami, hindi di ba, nasapa na ka naman ni Jay. Nagado pa lang di, braon da. Di, isasapon ko yung Jay. So nga, nung dati mabalin niya, mas kasapa kanya tayo, tayo tumulong. Kababain mo, may ipakwa sa amin. Kuna na pa ni kay Pastor Adeline at ako man maka kwar iti Sabado mabalin na ni Nanay Annalyn at Jay Latano ka church isunan. Di kami na minsan itirong kumit kakabsak ang kumit amo gamit isuwa na akwak day isuwa ni Mami Jane Line nagpunto na idi rong ko kami kaabsat hangko amo di sino ti leaders kat nigayam na Annalyn ti leaders hanga nabagaan isuna kasla nagwa isuna iso matata nabagaan isuna iso di ay nga to na okay na anak kasi ganito ako na lang yung ganyan ko na naman iti. So po karudan ada kita ada iti na kayong marketingahan ni maaramat di program tayo. Nung banda pa nakabalin na sapsara tayo lang di mapan. Tayo tulong. Di bali nga agumag da agi mo da di ba? Okay lang o may problema. Abang hindi mong gagi at yan. Sino nagilihan nga kuang anya maaramat nga ada iti marketing. Nag-ijipi mabalin nga pag-out ng pangkay try di rapi iti. Sapsapa tayo ano nga ibusan da oras yung mga papapintas sa mga yung aming kadabad pa. Duyo. Sige na kami sa padangan mo. Pang kami sa Sabado. Chikay maturag. Makita kas ano makakatag sumli kami na ano pa. Anong alangan mo na isulat masapa nga mapatijay? I mean, nga raw ka siyempre, mahintay palipas ko rin, kita kung Ay, win, ayan. Suspense mit dapat ni Pastor. Isumpay na. Kaya mabalindot lagi na na. Lagi na na kayo ti ata siyempre Lagi na na. Di ba na alam ba yung namin niya? review pa Kaya aga-aga. Dito yung ata nagilot yung mga. Sa ulan na pa ang kay kwa. ani suda kami ti agaramit agar-aga. Awitan niyo man lang. Ang kay kwa review tab ko ano siyempre kwa na. Hindi mo isa pa nga na. At sa bagay mga sana diha sa talaga. Baka Ilocano ka baka Tagalog pa. Nagigalot ko. Course na.
Ay, hindi man ang analin. Lagi pastora kasi talaga siya. Ay, win na iwan Okay, yung... awan ni Pastora. Ay, di dyan na sa purpose naman yung When? ayun na Tapos naman kaya na galing tayo bay no agad ni iba kasi ang pas kasi di ikan sa yung agahan tayo nga nga makaamuda. Ang panuray tayo datan di makaamuda. Make an effort sa ang data yung way at dayjay. Nga agkasta. Itabit nga Ang kana isulat ang tantad di data mo may warwarang ang papapitas ano man yan. main, at iwasan tayo diyan, pintas si Jay ang... Main, Nakaset kayo, amin yung awan. ang main, hindi nakababa. Doon ako tayo dyan, pintas tayo. So, sa bagay kit tata pami awon niti unay ko 24 hindi lang na minsan di sharing isumay nga nakwari idi. So nagtanam gama pang kami chay ayusin di sangudan ko. Well, tagawat ka mo bra. So awanin ka amsat nakabayad amin nakaitid amin eh. Nakaitid amin. Ito na yan Oo. At Pinoy may mga damdagan. Special mention. bulan na rin nga yan may sa Adapit ko ate dyan. Basin na rin yung Basta madami sa dapat bibitaw. So awanin ka amsat. So kitain tayo lang na kayo nga pati ng daman dito ko ang nagigay mabalin ngay nga may kakman bitbitin yung tulida tumano niya di mabitbit. Pati Asher, basto na alaan min nagigay pag-attendance sa Well. pag-rigan amin nga mausari na yung tatlo matutungan kasi so amin Well. nagigay magyagay token. Well. Well, mabalin migla ta makigimong kayo dyan, tawag mo ti patayo toy. Mabalin preparation, magpatay yung tugi ko yun, no, dali. Antayo dyan, antayo nga milan nga orayan nga at 12 baso tayo ato Kailangan nga mga tayo chay, ti lunch. Anak ka rumor kayo tuman. Mantay nga na iraman, di rumor tayo natin sa Hindi namin sang kasi din kastak. Inininod ko natin pimanawon. May ka namin ibagbangan ni Kin ore ide damo tayo tinapanidya kita handa nag-lunch idya. Ore istuda. Mga remor sa Uli lumor daw ito hindi pala prepare tayo din. kumabal mo yung mailaw pa datang bayad tayo sila. Balik mo kaya nila talaga Sinabot tayo na. Barikatan data, adi. Wait. Ay pinaginawan to pa. Baka nagtutungtungan na pa ngay nga, baka out ka. Ay, pa nagtutungtungan si Mang Anwen. Kasi tigil mo kasi siguro i-ikuan na lang siya lang. So mabalik niya rumor tayo kung niya pa mga. Basta ito latan, sinod masaka, mapan, tayo ito yung kuhan, mapas dito para sa tayo rumor na panmangan. Kasi Saan tayo may orayan nga 12 bago tayo akan. Siyempre, dito ni Pastor, di ang prepare na itong pinatinilig. Ora yote ag 12 ag ling it kay tinjaye. So, awanin ka sa Inagrigat man ano, agad na madamang di-preach at harapuso kayo nga eh, di ba? hanad siya kalibano, sino makikita tayo chay. Halimbawa 12 na markas.
or 11. Handa nga ba kasi? Halimbawa kung 11 da nga malpas, hindi pa yung mga ti-11 di oras tayo nga pandangan ngay agsuki tayo na Siding. Saan ing kastak ito ko hindi adara pa lang sa iting preaching sa pala before nga preaching rimwara kon. Yung Karkaro ka absat kit isango idi dalan de kasakas ni kumag. Idalan kay umato. Wala mabalindot kasi. Branch lot. Ang wala siya pa Indonesian. Basta pati mong barat tunod Domingo siya. Sabagay early. 10 to 11 ano ko. Usually ang early later. Kuwate, no regular, umabot alas 2, no regular. So, Alam late na ako start kami. 11 mo na tumate rin. Galado da grupo 9 da grupo tunod Domingo. So, awan nga ruling na hamsat. Awan nga rugan, tayo i-closing. Pantayin tayo po na for all your own. Kumamang kami kanka, kanagyaman, wapo Diyos, ikinaimbagmugan. Agyaman kami, Apo, itinabalig, wapo Diyos na sa mitatangal daw. Agyaman kami, Apo Diyos, ikinaimbagmukat, tumalay sa karakamiugan. Ito, Apo, sikat ipatuloy nga makikata sa tumalmay sa kami, ipapan mi Apo Diyos, isyong-syoy, ipanag-practice mi Apo, kumitmikan ka, itsikalaing Apo, iti mapadayawan. Kung tunggalmay sa kara kami, sa dinuman Apo, itilakad mitatangal daw, aywanan na kami kadiwa po Diyos. Sa lukuban na kami Apo, tinapatid nga daharam kariugan. Kararag ko pa yung Apo Diyos, dagito yung absat, wapo nga dananayan na. At uyag panateng wapo Diyos, Lord, itinambisikalan nga bagita Apo, dawati ko wapo Diyos, kay patay mo taman nakabalin nga imam, kit Apo, sikati man nakabalin nga at mangagas wapo Diyos, kadagiti biyag mi o Lord. Agasam dagito yung absat kadiwa po Diyos, no kapelan ni Diyos mi nga mangagas idi kinitakin tagnanayon o Lord. Ipaay mo kanakwada o God, tipan nakaagas ka di o Lord. Ito wapo agyaman kami Apo Diyos, itang kundaway pailang agyaman kami, tipan ang hagas mo kanakwada o God. Kasi ka Apo tagtultuloy nga pagkagdang kanakwada o Lord. Kasama ito wapo, kararag po Lord, nati Jessa o Lord, natan di Pilipinas o God. Sikati mga iwan magkankwana, itipan panangiliw na wapo Diyos, iti pamilya na wapo, kit ama, sikati makita kanahin kan kwa na aramate mo Lord, isuna iti pagtaingan da ka di wapo Diyos, makita da ka di wapo iti dayag mo ken kwa na o Lord, agyaman kami wapo Diyos, iti panangaywan mo ken kwa na, iti panag-travel na wapo Diyos, manipod iti Hong Kong, ingana iti Pilipinas o Lord, agyaman kami ken ka, alawan o God, sikati may dayaw ken may tanok, awanen iti sabali o Lord. Tatawati kamsat, inatutay ti ima tayo for the benediction sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pamagitan ni Jesus, Jesucristo sa Panginoon natin, sa kanyang kalwalhatian, kadakilaan, kapamalaan at kapangyarihan mula pa noong una, ngayon at magpakailanman. And everybody say, Amen! God bless you, mga son. God bless. Lunch, lunch.
Thank you.